chi beule helai hmuna hian lekhabu chungchang soina hun kan hmang thina achangin lekhabu thirna book review kan neya achangin lekhabu Chhiar Duh Tan Chhiar chi ni kan hriat te in hrilna hun book suggestion te kan hmang thina achang lekhabu chungchang hrim soya ti na hun book talk te kan hmang thina ni a khatiang kha kan la chhun zom chho zel do na khatiang thil kha kan hmang chho zel do na amaro cha tun tu ma hi chuan tlemin kan hoizong kan ti danglam te hlekanga lekhabu chungchang ngor lekhabu chung thu ngor keu to lowin tun tu ma chuan thu le la huanga Bihchianna zirchianna te poniang chu tiang lam hoi chu kan ron mang do na the Bookphiles Bihchianna kan ti a hetiang hi kha tokin kan ron ti zau zo do na tuna hian abultan na kan ron mang do na Bihchianna hun kan mang do na ni tun huna kan hun man tur hi kan thil soi tur hi Mizo thalai te abikin Thangthar Mizo poetry kai noi chungchang ani a Thangthar Mizo poetry a Feminism Hnuhma ti thu pui mangin Thangthar poetry rang te kan zir chhawanga kan en chiang chhawanga chunga chuan Feminism Hnuhma ti te le Feminism hrim po chu nge ni ti te kan soi chhawanga tiang chu Thangthar Mizo poetry bu rang keu kwalin tiang chuan hun kan hmang do na ni tunlai huna ngai dan ideology langsar ramla zau le dar chak ber pol zinga feminism hi lam mai the ni lawang mizo te zinga po kumenge mo chena tangkhan hria ta hlo to a tun hai a phe chon soi po kan soi lar hle ani na tak hrelem lo poina mingtal chu kan rebelin lampo kan lam jing fiawa engama ma lo pong do ngot kan tam rualin lo sa huai thing von chun po kan tam fiau khovel al ne tu ideology dang ang thoin feminism po hian thule la ring tamin thule la huanga hian nia kan hu che cher ve du pa thil dang song ain thule la hi me che tan an ngai tu na chung ril khotlangan din mun in kung kai na thar le an du nan du thlan na tak dap chu ana ani ba ka an che vela in tluk tlan lo na om do let na tura man no chaber ani a mizo thule la huanga po thu pui poi mo ber pol ani so ve ta hiala kum zabi somni pakhat na a mizo thule la khitle dat na per ti hial thei tur poetry huanga po feminism rim nam om ve nuala Thangthar mizo hla a feminism Hnuhma kan endona ni feminism chu enge bell hooks chuan feminism chu kan pian pui sex awanga in ra be na ti top tura be na hi ni a eng chi le eng nam bil ma koklo mi pa aya me chia vo bik na ani lowa om zine zo ka kan nun thak dang lam tum na ani zok ti in a rilfi a American ziak tu feminist Mary Sir point feminism chu me che te hi mi hring an ni di hriat chen na le pom nge na hi ani tin kum sang kha zakwa som riat le paruk khan a feminist dictionary ti le ka bu a review na soya he ril fi na hi hriat a hlo in pompo a hlo le feminism chuan kan khotlang nuna me se din mun en fi a history a me se te din mun soi fi na le siam that ngai lai siam thata khotlang nun pum puya an din mun choi ka na tum ber all sam theng ber soi chuan me che te hi mi pa te ang le tluk pui mi hring an ni ve tho ti pom dan le rin dan hi feminism chu ni feminism ti tongkam hi friends thumal utopian sociologist Charles Forer chel chu a feminist me ti tangala ka ni a english a man ani masak ber chu kum sanga zaria som kwa vel kha ni in ram in rel bol na le dan mi ta mi pa le me che in tluk tlan na tura be na jungchang soinan an mang tuna chuan sak tong big po ni to lovin khovel pum trong ang mai alo ni ta a mizo te point kan trong ang tho thang in kan rebel ta hle ani hi feminism hian pian mang rang nein soi ani a zirna peng rang a mel tarlan dan po om khi abok entirna tan feminist geography te feminist theology te feminist history te feminist literature and criticism ti le dang de tam tak po om theang feminist chen ngai poi mo rang an nei zinga me chia an ma ni ani nen kol theina ram in rel bol na lama an chan vo khotlang an zalen na ele bar zon na konga ma ni anin tunun na nu pa in chen chung chang zirna rual khai taka don na tho na le thil danga in tuklan na me che chunga hleilen na te hilang sar zol ani a adang po soi tu tam taka om na hmuna zirte nam le sa khorin da na zirte le chan rang awangin feminist trewa pon ngai dan len pom zong an ngai poi mo zong kha adang sung the ni
history te chuan feminism hi thuang hrang pathum thi wave he tiang hian an thena thuang khatna first wave chu kumsang hazare somthum atanga sang khaz kwa somthum inkar chung vel thuang ni na second wave chu kumsang hazakwa somruk le sang zakwa somsari chhovel thuang thum na third wave chu kumsang zakwa som ko hnulama te ani a heng thuang thum pa ga hian tun hnaya thuang lina fourth wave omin an soi boka chu kumsang ni le som pahnia tangin chanangin an soi heng thuang hrang a hian ngai poimo le ve hrang nein a hoi zong po atang hlek zelani Thangthar Mizo poetry of feminism Mizo te hi zai ngai na taknam kan ni an ti thina la hoi zong chi hrang po kan nam upat lo ngai tu phe chuan nga ve to tak kan ni chik zok le uluk le zol zok a zir chuan kan folk song le tun malam dewa la chuak zinga feminism Hnuhma hi mu tur a omin arin oma mu tur thur chu tur om nual then rin om tun chumbi kai ro chuan feminism Hnuhma le a thu khel poimo hrang kum zabi somni pakhatna chuak la ho bi ka changin kan thir do na ni pakhatna ma ni thatna mu feminist movement in angai poimo pakhat chu meichia ten engmi po ni se engmel po pu se eng pian thung po nein engmi zia po nei sela an ma ni thatna an mu'a an in pom hi ni chu khotlang point mu puya pom sak ve turin min be se ya anita vial nun moi chuan khuanu du samla nu ti hla a heti hian a zek sakmel thalo pian nal silo ba sam se niang lo kimtlang se niang lo mit meng moi lem lo nui moi silo khuanu du sama duan la nu ka lo ni e hela phua tu hian feminist ril ru ang takin a mel mailan dan a pian phung le pon lam lan dan mi ta na moina le it omna reng nei lo tur chu chuang takin a chapo pui so ke moti hial tur khopin aron tlang au pui piep maya pon lama alan dan chau pon hi loin ami zia le atong kam te chen chuan nel omna reng nei lo le tri bai hial zo ka ni thu te ala soita deu chu tiang khopa mani le mani in soi sak chiam mai chu ri ru zau thak sak liangot lo eng ang po in om se eng mel po pu sela eng tiang po in mi in lo soin lo ngai ma se ama khan ama lunna le chung chu na mu chiang ani zo chu feminism in atum poimo tak bakhadani zenet lomsang zoli point pian na te mel that na te bo hi khotlang in adu dan anga hril fi mai ni na nga ya chu te fung manga tling lo mi mo che tak pian na lo le thau lek lok po ni se za pui tur om lo wa mi in thati lo ma se thatna bo chuang lo ti in heti hian a jek suak but over time you grow as a human as a woman and begin to realize that being fat shamed is okay being invisible is okay because that is why you're paralyzed you are not same hemisira che hian debiri nomi chuan ama hlutna ain re chiang em a fakna le choima dong tur ni ain hria in keima chu fakinom ro se halo ti ve mek bok keima chu fakinom ro se har sana kara huai se na ka vun nun tlata wangin chuta chuan khang huna khan ka thian nei chhun chu har satna mang anna le she omna an ni a pahni na pong sol jong chang feminism in a thlur bing pakhat le ngai poimo pakhat chu pong sual le tuar tu chung chang le van tlang in kan thlir dan bor vel hi ni a pong sual chung changa feminism ngai poimo masak le an soi masak fo chu ngoi bo pui mai lawa soi chu au chu hi ni Thangthar la pu tu pakhat chuan pong sual tuar tu din monitor langin tuar tu o ti a chuan heti hian lalven sang i chung thu chuan tuar tu te tan o aron chu saka idu tu sam rokrai lo puitlin nan ka chan pual nun chu ipum bila nom na run thak le lawangin ka thiang hlimna ifam tir ta si isuang to na nom tin phur chu ka thin lung hliam nan ituanga isum phal lo chak na rongin saruak mel hem mi chi mo aron au chu pui zep pui le tun ma kan lo ngai dan chin zak taka oma in kim ki emema zepa uppe tum lo khan aron au chuak ta ni meise chunga hleilen na khovel puma meise chunga hleilen na le nupa ko pui in kara tharum thona hi hluar hle WHO in kumsa ni le som paruka tarlan dan phei chuan meise pathum zela pakhat hian an ko pui te laka changin kutlak tharum tho physical emo sexual violence emo an tuarani anti India rama meche pasal nei to sa zela somthum le pasari point ni hian nu pa inkara kutin thak an turanga chuta ni a he hi Mizo rama chun tlemina je de uleka
nu pain kara kutin thak tuar hi za zela som ni le ba ni point khadan ni Thangthar Mizo la po hi mi chungchangi hmu tur a awma la pakhat mi pasuak tia chuan atira mi pa in meichhia chu han duat viawin tongkam thatin reng nen dim takin thlem vel ma se sakol lau om ang maya a hran khum le thu ti hian kan hmu thiam tin thoya a vil la nu aval thang ronga chuan zim lutin kam thla na won tu nge kha kam keiwal iang a hrang le ta si Jennifer zo than sangi thung chuan manlai atanga Mizo mi pa ten kan thu pui pakhat voin thlenga zunzam kan la kalsan hlei theilo mei chengai thei tam tum na ril ru chu mu in atuar tu mei chelam an at reng to bik lo wangin chu tiang te thin mi pachan tur chu cho che ani thu tiam takin he hian a soi ler le lak foma fing in ti a I thei a piang I thei lai khan I ro thu ruk mei che a tak I ti thin thin lung kha kul kong kharanga ngeta kharin om don si beidon nai na ti chiat to wangin sut hon rual ani to lawang khotlanga mei chedin mun Mizo te hi ram ro re hi mi paro rel na patriarchal system antia in enkol kan ni wange mani ma sanga tang to in kan khotlang nu na mi pa le mei che chan vo hin ang lo hle maya tun lai hun thleng point kar zau takala om mi pa chuan mi pa ani hnuwa po nula la rim theya adu na lam lama talin tlangwal ang mai na la chet la theya mei che ta ne ro mi pa te zalen na an ling ve kherlo kan tong kau che rang rang kan thu fing thon thu le ti ti ate hian mi pa vo bik na mi pa chung nun zok na le mi pa le mei che din mun in thlau zia ti lang thei dur om nual mai heng thu fing le pui thu na mang te hian mei che de hi oppe an ni fo chu tiang chu kan khotlang a mei che de din mun ani lain mei che ko sak tan thil ti le thoi ro chuan hriat sak emo soi chu emo a hlo lo hle a tlangwal tan tlom ngai choi moi na no puyom lain nula tan ong velowa Mizo tlangwa khotlang nu na ro pui ber ti hial thei tu thang chu apo mi pa de chan vo ni Thangthar poet si rem sang zuali chuan ma sanga tang Mizo nula de na thona chazia thil ti na sat zia le chet na sat zia la nu leng nun chan ti la mangin heti hian tar langa jing tian ko lo eng riai mai hnuaya chuan tul wang ma taka thovin an hun an chiar la nu leng tin ten jing bu den don tui thal ngai wang ten kol tu choi ban zai an relo len tu jing riai luang lam zo zelin lim ten an thok za lom rual tenen an chiar kolani lo chuak chu Mizo nula chu tho hlima tanga na tul thokina fir buai char chara in chung en kol le in lama chet ngai zong zong a chevek chung point ram lama na tho ol thei chuang lowa Mizo nula te chuan hun ol an nei man lo ani ber tin hun nuam ber anga soi thin wang pui ol len lai me upo an tan ol hun om ve tak tak lo ni Mizo khotlang nu na hian nula senior re tlangwal senior din mun po hi ain thlawang reng hle a kumin za reng po ni se kan thlir dan ain ang lowa mi palam kan en liam mai mai lain mei chelame ro chu akuma lo tam de ulek chuan fiam le chai a hlo na sabik le hetiang hian anita vel nun moi la akan muwa di tong loi di vai ruai a tong lo chol throi tu a dong lo bi thu di tin an sel he la kan muang teu che hian mi palam kan thlir liam mai mai lain mei chelam tlema kum lo upa deuh emo lo leng rei deuh tong kan ngai te chu kan selin nge kan chaya kan fiama tikhan nun nuam lo rak khopin kan tina sa eme ma chu chuan Mizo khotlang nu na mei che de din mun po atilang cheng the via win hria da ni Mizo te thu khu thiam tak mi poi soi hlau tak nam mi mit kan ti khamang ti hlau reng reng hun mang thin nam kan ni a ma se chu namin mi poi soi le mi ti nat po poi ti hau lo kan soi she lem lo kan aw pui pop pop thin awma chu nam dang kop thu hi ni hemi chung changa hen Mizo khotlang nu na mei che din hun cheng takina hria theang mi pat mei che na chung changa le nam dang ne na in ngai zo na chung changa Mizo mei che de chu mi pa te om ta na nga nom ve phal sakan ni lawa mi pa te tan kong zau takain hon lain mei che de ero de man kai ma le ti in la ram bona sai lo chu na soya heta soi bera chuan mi pa te mi pa in nam dang an va ko pai mo nam dang an va ne mo la ang chi kha kan pom thiama kan enge kan en dang lam view lo lain mei che te thung ero chu kan thlir da dang em maya kan musidin kan teuna sa kan chik thena sa sui em bokani chu ta chuan Mizo khotlang nu na mi pa le mei che inkar te po chiang thakin a mu thein na langani
Mizo nula namdang pasal nei te phei chu nam phat san tu tin kan chuka kan chir thena sa thei hle la sang le ni ral te chuan Mizo nula namdang pasal nei te din mu ne te hian chiang takin tar lang. I am the cross an entire tribe has to bear, the insider of gossip, the source of humor. Mizo nula namdang pasal nei na zung buna pun rualin achi te zinga ta no chuani a nam phat san tu ti avu in soile sel chi le chil a hlo zui ngal Mizo tlang wale ro chuan namdang nu pui nei po ni se ting em em a chut zui a hlo ngai lo chu tiang nam phat san tu tan chuan ro rel na diklo theilo van ro rel na chia be se tu rom to la sang le ni la ve khan. Now I only dare to seek solace in the reassurance of knowing the final and most crucial judgment is to be made by the Jehovah, who made all men and love all equally. Mizo nam chau ni loin India ram pum hop ang point nui na thi san ai chuan pai na thi san awanga fara te hi anu na sheomin a khir zo ke mani chu o ti thei tur ani Mizo khotlang nu na po kan khotlang nu na po soi tur en ti na tarlan tur kan hunu walang sarkar ang point clear na le thei bik na a hiala muni le ti thei tur ala ni le zel lalun sang ral te chuan. If it wasn't for the Indian government, I swear I wouldn't even remember my father's name. They're best and keep asking for it for every important document of my life. The in anaw panlai bo ralsan tu voi ni chau amu apa ming sarkar in ngai poi mo sia poetry optional ti asia ka sarkar mi ta po mi pasal tel lo fa te choi lian tu nu chuan om se nei kham lo ti na ani ber mai ome mei chero puina chung chuana le mi pa te an ne big lo zia chung chang hi feminism thuken lai mu ber pakhat ani kan ti theyang kumsang ni le song pakwa to lama changin covid-19 tripui lo lenga khovel puma kan boi noi mai ni Center for Economic Policy Research and World Economic Forum 10 kumsa ram za som ko le pali anjir chena changa lan tan chuan covid-19 shileng to gonga hian Hnuhma tu tan Bihchianna nei ramin an thok tha zoka Bihchianna rama hruai hian om zia nei zok ti ni tlat mai ni tin kumza bi som ni pakhat na a phe chuan mi paro rum tak tak ain Bihchianna te hi hruai tu ni turin an tha zoka ni ti lo ni ve mek boka Thangthar la pu tu la rem ro ding hen te chuan hi hi mu chiang hle maya la pakhat Bihchianna ti a chuan hi hi na sam chuak nang chu leilung din ti ra chang reng khan khongai na le lai na vong tur le huat na kara po mangai na lan tir thei turin ril runo le nem taka duani sia tu na sang sang awanga anu mu theilo tura mundanga ching khwal chang wal pueking bol chuan anu bula chuan alungai na le datna zong bo fekin ringa ala pakhat chu nu kianga tia chuan nu ro puina heti hena puanga atelu tukma ma ti arem lawang len kola turnin chiandar khonga nun riak mon thamuan na lamoi sa in mo thangwana si ar chhor thla an zai toang ka chu nun ne mi kianga chuan nuro puina mechero puina kha heta chang hian chiang takin ron tar langani Mizo ten hlaleng long phu kan nei masak josap thara la kanaw senin tunge mikol ti hla hi kan chher chuan nu te hlut zia war le thiam takin zir tir na ni ti kan mu a chumi hula che chuan zama khiang te point kanu ti hla nuro puina mangin meche chung nun na heti hian cham ve bok rin om na lakarin om tha chiana ti taimak zo lo sil le fen moina ni lo chung ril dik nine thuam le ro hlu ni lo mangai na pai pon tu kanu nge kha atlang puilagin meche de hi mi pa te taima le thokrim zo ani du viawa rin om na le chung ril chakna lama po a nget te pau khau zo kan ni du viau mai tin mangai na thuwa po a chung nung zok an hial ta viang beilet na dolet na feminism le women movement kan ti reng ron chuna chan lian tak pakhat chu khotlang sa khuwa ram le nama an din mun le ra bia an om dolet na wantlang thir dan le ngai dan het sa beilet na ni chok chumi hlim thla chu Thangthar Mizo hla po hian mu tur om nualani anita vial nun moi chuan khotlang le sa khuin a phuar na pi alama ama le ama meche o ama le ma ain phuar na mutela chu in phuar na chu in phuar na le in op na chuan ama meche chau ni loin mi pa te po a phuarin a thlung tel ve tlat ti mu a chu ta changa tal chu na thu heti hian a zek
keima le keima kain phuara nang po ka phuar tel che a tuna chuan phur na hrual hrui te ka phela kan zalen ta khotlang nun sa khuwa le chung ko thlenga kanin ope na hian a tuar tu kut chau a khir sak lowa a obet tu te zok po kha a thlung bet ve tho ani police in an misual man thlun na ta na misual kut len mani kut kol mangan thlun zum hian misual chau kha phuar lowa a main phuar tel ve ni chu tiang chuan kanin ope na hian kanin ra be na hian op be te chau kha a rap bet tu a bet le a hre om ni loin a ob bet tu le a rap bet tu te zok po kha a thlung tel ve tla ta chuwang chuan chumit la ka tanga chua zalen na ob bet tu te po chu a ob bet chau ni na ob bet tu te po chu chua zalen tel ve ngai ani anita vel nun moi ve khian ka sil fen te chuan min phuar hian ka hria a zawai chuan ka hlip ta a ati boka sil fen hi eng ber nge ni ang ti hriat har viau ma se meichhia an ni wanga phuar tu sa khuwa te khotlang te namle chung ko de thleng poin ani theya chu tiang phuar tu zong zong laka ta in te zalena in phel ruak a kok theina lang counter culture rim te po nam rum mai the ni chanchin hlui en non na chanchin hlui history feminist chen khatin history anti hi mi pa te chanchin zena le mi pa khovel tarlan na ani du khop mai chumi en nona history kan hria dana wanga buklung diklo kan lo khai to siam chathi feminism ina tum le kentel pakhatani a thil thleng pakhat ni sia soitu thirna rana wanga in person tak si hi aom the thina wangin mi pa thirna mi pamita chang chawa zia thin history chu an enfia an zir chianga an enthale thin Thangthar la phua tur a phua zo khalang ti wanga nung chungan phum tak pi muak ki chanchin hi kan hrelar viawa ma se ma so mi se kop chuan pi muak ki chanchin chu a en nona Thangthar te la phua tur a phua zo khal mayang ti chau chu anung chunga in phum chan e ma so na ruat thelo mi pa te khovela chuan pi muak ki kha kal phung system om sa soi sela tal chua tum ni na nga ya van tlang rin dan le pom dan thak tu mangina mu a chu anung chunga phuma ni chan tak zok ni na nga ya ni It derided their philosophy, wouldn't sing their eulogy. After a successful raid, tried to stop them taking lassi, told them to choose Tlang Sam over Gang Chai. Their annoyance grew day by day, decided to silence you altogether, shut you out from cold and sunlight, wind and call of Chukchurikur. Tiang hian, masomi sa kopian la hian, man laya Mizo ina kan lo ngai dan kan lo pom dan kan history thil thleng ve renga kan lo ngai to kha me se thirna change ron thir a history om sa ka ron enfia aron soi thale aron real fia tha ve le ni chu feminism Hnuhma lan nak an ti tak chu alo ni ta ni Thangthar Mizo la feminism Hnuhma lan dan rang kan tar lang ta a tuna kan soi ba ga hian thur chu tur ala om nual thei bokang Mizo tonga zia la ho a in sap tonga zia Mizo poetry in English lama hian feminism Hnuhma mu tur tam so ka alan dan maya chuan mi pakut chuaka a in me che kut chuaka feminism rim hi hriat tur tam zok deuh fe ni thil ma ke ro chu ni lem lo we chuti rual chuan kan tarlan ba ka po feminism sun nulan na Mizo mi pa hla mu tur tam tak om vele thin bokani eng thurin le ngai dan ma hi a thavekin a thalo ve khau lowa a thatna lai kan lo lak thiama kan lo thlir thiam zel hi poimo lai ber chu ni khovel tuk vera kan da ve phak tak nu hian khovel chia tu thil chi rang kan lo mu ve da zela chung chuan kan thu le hlalama po hle da chu ve chan me kani chu tiang zinga chuan feminism hi kan thu le hla a niak lang fia ber pol ani kan ti thenge yang eng thil thleng po eng ngai dan le eng thurin po ni se kan thu le hla di hausa tu ma son tir tu ta na kan lo man thiam zela kan lo lak lu thiam zel hi Mizo thu le hla tan chuan a poimo ber lai chu ani kan soi ta nual mai a top na tan chuan poetry pakhat Mizo nula ti hi an share tai la thang Mizo nula mana chuan du thu sama nei ve a malam thirin be se na enga mu ve thin mana khovela khan achang tu ni a thon thu ziak tu po ama ani mana chen thin hring nun khan chimtli puyangin anwai ta si a du than na ami hran angai ta nanna khovela dam chu anan ha dama thina an machon theinan zo thli fim le sum tual nuama kalsana hriat ngai lo lam tluang chu chhoi turin apal le dai tur ngai tu manani lowa
Tharau nun nen lama shalin masona le changkana chu be seina chuan moya zong man lo mik tui le thlan tui ne na suala chu nu tong traina chau lo chu atan chul na renga ve lo chai le chai dim le deu ani a asak ruang hi sa pain ri thatu le a pian phung ota thik tu den musitin an nui zata chungril mu phalo te bok khan a tho chu azat an mi thla phalo tu khoin nge pasal tharam chuak nui zata khoiramin nge eizong tu musit ngai na thok tu rain fui lui na rama thok chuak tu chu fiam thu nan manani a tlumpi ang maya eral tu te khan za chang an resi lo soi se na le soi chiat na kara soi sak le ti du da tur chung po in mangai nai na phuar thin lung a ngi ngai lowa hre omin har sa viau ma se mizo nula chu takin